HKBP Depok Sada. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamwa manami doatina nami, tapuk kama perminggota di bagasan Arianon, tapuji matuhata marhite edde, nomor 20 tolu, ayat sada, sahat rodi ayat tolu. Yesus amiro dison asa masih abolua ibero mahoduson jalabai mabardomuan mitodim Aku nama parohanami Holom rohanami be Nabar hinodohanami manondangi rohanami ikon hodo badureho dalanami sinegero sonang siang Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusuna denggan na so mangasi, asalam gadda hamu marhite siani, mulutung nung ngadilay hamu, basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagogotai, olopon hamuma debata ni si Jacob. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsyaon nature, asa toktong makirim dihakeheon. Dohot dihasangapon sugut silehonommu, tuakka naporsea diho. Amin. Kuto kudo
Tuhan sonang ni rohai, sonang ni rohai, sonang ni rohai, Ileo Yesus sai bege olo polom ni namro tu Yesus malu asian dosa do nam sao tu Yesus ro atong so tung talabat ho marlo jong mau tu Yesus ro sai golong pangkokong ai malu aho disi sonang ni rohai, sonang ni rohai, sonang ni rohai, Dileon Yesus Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahat rodi, patik pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasang apam mudo natorasmu, asa martua ho, jaleleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik neng. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para sirohan na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si panguluhami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami
masay jot doh warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambainan nami naroi, dada ho haulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami, dibaheni tamado rimasanmu jalau humanmu hami, tuhamatean saliling nililing nai, alay nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhutna, sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak hakolongan ni roham, si pangulu hami, dohot ala ni guarmu dabadiai yali Tuhan, saya si maroham di hami nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata tarsingot tuasesa ni dosata, songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pe hamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu ma sianahu, ay nalapok doahu jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, ay lapok do augakku jalan yang do dohot nahu paporsatun, hasangapon ma di debata na digijang. Jehovah pangurupi isi ulaoni, Ileon kospira iganum iki, ampesi patagantu apose Jehovah madongani ina porseai, ibana paturu masih dalanami, asa marolo pono ori ujung nai. Turpuk epistel di Mingguta di Bagasan,
sadarion imana tersurat di Pesalmen 37 ayat 24 sahat rodi 40. Pesalmen 37 mamuka sian ayat 24 sahat rodi 40 tajahama marsikat soring. Haposi hamuma Jahoba jalapai hutihut dalandai. Jadi pati bulon nama ho tumean tanoi idaon muma hasi siap ni akka perjahat. Ida masada perjahat nasumalin dalam lamun pun ibana songhau narubun di hati buan. Jadi mamulus iba HP dang disibe pola dohulului ibana HP dang Jepang. Dangi jala bereng nati gori ay say hadamir do ujung ni halak si sangoni. Alai sa siap do sogot akka pangalaw si sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do. Sian Jahoba do yang do hatuaun ni akka partigor ibana do partando batuan nasida ditiki hagogotan. Ditupak jala di palua Jahoba do nasida di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ay marhaposan tu ibana do nasida ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Martubur berjahat di atas tanah, sokon duhut dan iani toto, topudo di siapo, o salut naik. Tahati dakon ma hapor siaw tai songon nahina tidakon ni dong atas sa hapor siaw di sa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuan si Maria na gabe-gabean ton di perbadian dorang suabuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubuan rutoru dong ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panala Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin.
Duksip pulan non mana jahatik ting markor maranata. Titing di Minggu Kuasimo do Geniti 24 April 2022. Bagian Parjolo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Kuasimo do Geniti doho tema hamubaon di bagasan Yesus. Bagian paduahon na naing marbagas titing Parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Abednego na 70 anak ni Amata tupal Matio na 70 tubu ni Inata tiurlan boruginting ruas ni HKBP Parparean Resort Ebenezer dohot Oroana Rianti Teresia Boru Raja Guguk Boru ni Amata, Parlin Raja Guguk, Tubu ni Inata, Situarama Boru Silain, Ruas ni HKBP Depok, Resort Depok. Pamasu-masuon di hari Sabtu, 7 Mei 2022 di HKBP Parparean. Bagian Patoluhon, Ruas Natabba. Mamuka Sadarion, Minggu 24 April 2022 gabe ruas di HKBP Depok Sada ma keluarga Amata Sandes Boy Christian Sinaga Inata Epi Agilina Boru Marpaung Rap Dohot 2 Ianakon Inganan Nasida Perumpilla Berlian Curug Blok B 10 Sada Tanah Baru Depok, Nir, Sadasia 55, Wik Walu, Manang Judea, Nasida Rosian HKBP Kalidres, Resort Kalidres, bagian Paupaton, Ruas Napida, Mamuka Sadarion, Minggu 24 April 2022, Pidahuria Sian HKBP Depok Sadama, keluarga ni Amata, Joy Peri Sitorus, Inata Susianti Borusinaga, Rapdoho Tolu Ianakon. Nasida Pida tu HKBP Pangobusan, Resort Pangobusan, bagian Palimahon. Papungu Pelea Tujolo. Di hari Minggu Sadarion, 24 April 2022, Papungu Pelea Tujolo Duhita, persembahan kasih tu Amata, Pendeta Dr. Jusen Boang Manalu, Kabit Diakonia HKBP Distrik 20 Alu di Boskap, di Nanaing Marujung Pakobasion Nasida di Distrik de Boskap 20 Alu. Bagian Paunopon, pembukaan ibadah khusus, memuka hari Minggu Sada Mei 2022 pukul 10 Aluip. Patu paun ni huriata ma ibadah khusus maringanan di gereja bagian papituhon pertanyaan parhalado dohot keluarga di hari Senin 25 April 2022 pukul 10 siang patu paun do pertanyaan parhalado dohot keluarga maringanan di gereja bagian pawaluhon periodisasi seksi di HKBP Depok Sada. Di hari Sadarion, Minggu 24 April 2022, pukul 10.02. Patu Paudo rapat periodisasi seksi musik maringanan di konsistori. Bagian Pasiahon. Jadwal pelantikan pengurus seksi dohot perkenalan calon sintua. Di hari Minggu 8 Mei 2022 di permingguan pukul 10 Patu Paut do pelantikan pengurus seksi dohot perkenalan calon situa bagian pasapuluhon
Dewan Diakonia. A. Seksi Pendidikan. Laho mangurupi ianakon persikola ruas ni Huriata kelas 12 mengadopi UTBK SBMTPTN 2022 Seksi Pendidikan HKBP Depok Sada. Marsangap laho patupahon bimbingan belajar super intensif marhite tatap muka maringana di HKBP Gereja Depok Sada. Mata pelajaran matematika, fisika, kimia, biologi, dan ekonomi. Pendaftaran dibuka memuka tanggal 24 April 2022. Jala Persiajaran di Patupa memuka tanggal 1 Mei 2022. B. Seksi Kesehatan. Di hari Sadarion, Minggu 24 April 2022 pukul 8 sahatu pukul 12 WIB merhite kerjasama ni Huriata dohot PMI Depok Patupaon donor darah maringanan di GSG Pinangido Turuas ni Huriata Asa Gabe Parsidohot. Warta tambahan pertanggiangan WIK Philadelphia hari Kamis 20 April 2022 pukul 7 WIB. Maringana di bagas ni keluarga Amata Situa G Pardede Situa B Boruna Pitupulu. Jalan Teratai 2 nomor 100 Tol Pulusia Depok. Bagian Nasab Pulusada. Titing naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huria marhite kode respon cepat naung adong diganuk bangku hudulat tabe dohot marhite WA wik tabe songonima titing masa di Huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhata ma tahu sangap di goarna.
ralat sauti naking ditik-tik ta, tikting parjolo, inang pangitubu naking nang boru ginting ate. Boru gurning do. Tikting parjolo naking. Ya, soalnya mah perubahan ni tikting tak.
dameni debatana sumurung sia salut naroha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna, di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita sudina, lang dihamupe akan apa itu parminggo siap bagas, horas madi hamu sudina. Hatani Tuhanta trupuk jamita di minggu tasadarion, imana tersurat di ulang ni apostel bidusia, mamuka sianai sadaro di ayat onom, songonom mahatana takas mata payutihut. Hamumuban ni si Saulus. Alai saitong dope diodapon si Saulus, asup-asup, doho pamunuon, do paksisian ni Tuhani. Ditopok masih Tuhan ni malimi mangido surat, mandapoton aka perguruan na di huta Damaskus, asai hotanna, jalabuanon na tu Jerusalem, bawa nang buru-buru pe, nasa naju paksa akan mangihuton ugamai. Alai wujud itong dalan ibana, mardonokon huta Damaskus, topuma sumilam sodang siang kijang humaliang ibana. Jadi tinggang may ibana tutano, dungi dibigema suara nama doktu ibana. Saul, Saul, buasa liliammu aku. Alai didokma, isi doho Tuhan. Jadi didok ibana, Yesus doau, nani liliammi, susah maho, manadahi tura-tura. Akahitir jala terhalomong ibana madok, dia mabainokku Tuhan di bangido roham. Hatani Tuhan itu ibana, hehe maho. Bongoti mahutai, disima pabuaon tuho si bahenonmu, ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hanta na hinaholongan di bagasa Kristus Yesus. Bolo disukuto tu hita sudi sonari, nungahia pajupak kita do Yesus. Tang dope, asini rohai. Apakah kita sudah pernah bertemu, berjumpa dengan Yesus? Sebagian mengatakan tidak. Secara formal, secara komunal, secara persekutuan, kita sudah bertemu dengan Tuhan. Yaitu di dalam ibadah kita. Karena tiap ibadah yang dibuka di dalam nama Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, secara iman, secara teologis, Allah hadir di sana. Jala ido hatani debata, manang di dia hamu pungu dua manak tolu marhite-hite kuarku, di tonga-tonga muna doao. Dan setelah fotum itu ditandai kemudian firman Tuhan, Allah yang berfirman. Para jolo sahali, nung idok marhite-hite, itor makuling ko debata di tonga-tonga di paringgota madokon, patik ni debata. Nuk patik ni debata taboto madusata tatopoti ma itor makatai mamusay debata makuling madok baga-baga ni debata taringot tuasan dosa. Mucap ya kadulok, humutala karubian, alang gupadan asini rohaku tung naso mucat sian ho. Dukosay no ni baru pe nukta biki hatana epistel mertua donatu mangiok kata ni debata baru ma jamita. Artinya kita hadir di sini, Tuhan Yesus juga hadir. Holangi persoalan na, ditikirohi tatututu bagas joro, hibul doro hatta naik pajupang doho Tuhan Yesus. Boy do nang jupak ta Tuhan Yesus bolorohi tatuson, anggo so fokus, anggo so hibul kita naik pajupang doho Tuhan Yesus. So nokya hujamita hon di tonga-tonga tadison. Au sahatu tiki doli-doli, tiki sekolah no huta, satu na kuliah, belum mula kau tu huta, saya udah pataro inoku tu pesta. Adong na unik, nama dongani inongaw na tiap lau tu pesta. Bolo pesta di hutan nami, dang apala songon na di pangaratono dope, adong gedung na khusus, adong akakudulan nong marguarbi, paranak parburu, hula-hula, tulang doho akanasing, sadok siwa kudulan na bido. Jala parhobas di si, badangong pola na uli, soon ngamar baju seragam na sida. Adong doi sa bariba pak ni salawaray lopit. Adong doi sude kacing di baju nong buka lahuduhan.
Jalalo mabagi petangan not de butini. Alani mo madung diubus, dihapus do musi tu pudinay butini. Sadok tahe, tabo mabereng o pestay na di hutan nami. Alay dak terganggu, inoku, dak terganggu akan naro tu pestay. Sudiro bereng o marlas ni roha, hal na unik na hudok, asal lau pasangat tupak, ikot takas do di hatahon inoko karorona, tu hasuhuto buluni, itorido do, eda bereng joda, rodo udah, neo tupakku. Buladong manitip tu ibana be na akang na itorido inongodo neo tupak sian akak sidame alamar sahe tibana bereng joida tupak sian akak sidame olo inana puna pestahe bolo lau mula udok matu inongon ay buasa pola iko pulik hata-hata honom munaroho pola pulik iko dohonom mu tupak sian inak tua gabe macet do dipudi holang alani ipakeho partikial lau patorak-torak karorom. Airo na rikot diaw. Asay boto narodo tu pesta nai. Danga pala jagali, danga pala kanasing, danga pala musik-musik nai alay asa di bereng nong roaw. Marpikir mau au songoni maharoroni ganup halak Kristen tu pesta si ganup minggu di pesta Paskata di parminggu si songonon. Boy mahita rotu som mandokon Tuhan Yesus bereng auda rodoaw. Tadana roau Tuhan Yesus om matupakku. Ketika kita fokus kepada Tuhan Yesus datang kepada ibadah minggu, maka kita akan bertemu. Jadang fokus be tuaka perhubas na sabari bapak ni sarawalay lopit. Dan fokus be tuaka na hurang, misalnya salah no nyedeng do akana asing alay fokus pajupang do debata. Maka pertanyaannya sekarang, apakah kita sudah bertemu dengan Tuhan Yesus? Mari kita jawab masing-masing. Kalau secara teologis, kita bertemu dengan Tuhan Yesus di sini. Yang kedua, apakah sudah ada pertemuan pribadi kita dengan Yesus? Ini berbeda. Setiap orang percaya harus mengalami pertemuan pribadi dengan Tuhan Yesus seperti yang dialami oleh Saulus. Pertemuan pribadi dengan Tuhan Yesus itu mungkin berbeda-beda momentumnya tiap-tiap pribadi. Adong doi ditiki marsahit na pasang kita. Ketika kita sudah diambang batas antara kesadaran dan ketidaksadaran. Boido di situ hatta Roma kata itu kita. Boido ditiki godang sidangolon, sitaonon nama caiborat, disiro Tuhan Yesus lama kata itu kita. Alai boido nang dia akaparnipion. Doho aka momentum-momentum nasing persoalan na boha taparate-ate hodo. Na mangihut, nung pajumpa kita tu Tuhan Yesus, adakah perubahan yang terjadi dalam hidup kita? Waduh, adong do, dirajumi hamu, adok perubahan di hamu, nung pajupang do Tuhan Yesus akamang do taminang? Ama perubahan na. Alana dong dosa hala ama di sadaluat diorai inatai marari Kamis. Alanong marari Kamis gabi berubah inatai. Nalambok ko inataw natong naburju. Aha pero amatay batung apala labok di mana mangudukon. Olo do mula amataw pukul 1:11. Ala mama di huta di mana? Ala parsodu bolo dututuin atau mangan inda ya dopi do mangan terus sebut ini sambil modohodok. Ala inung parari Kamis inat tahun gabi berubah may mana otik tabba may mana barani majamitai amatai. Pah hokan imam do sohya ho martangyang sali-sali ho maju mangulot tangyang. Sada inarwani matay, oleh nahang, anong gotikina. Mula imana muse, peana kebetulan sada kontus tolu, ayat 10. Naso binoto hamudo, bagas joroni debata hamu nenetong, tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait suci Allah. Maka kuduskanlah itu. Pas mula atong inatay, marisa amatay.
Pah, makatai jo hiten na ahay nang. Nakin ma peahami. Idok perditeno, tubuhmu adalah bait suci Allah, maka kuduskanlah itu. Bertobatlah pah. Indah. Roma matai madok, pahudul jo. Mabir matong amat tau, inat tau. Nah, mulai gugu suarani, amat tau. Ya, kenapa Pak? Yang mana? Pangiru aku tuhoinan, mulai hari Kamis. Unang lau bihoda. Sotung lau bihomar hari Kamis, ninna. Lah Papa kan yang nyuruh saya supaya saya berubah dan makin berbuah. Tohodo berubah, oleh makin berbuah. Buahmu puang gabe pahit, holangau dia udah mau dapo, ninna. Mudah-mudahan may holang di luar nasing nakin. Kenapa? Dia jadi sombong rohani dan selalu menghakimi. Pertanyaannya sekarang, perubahan apa yang ada pada kita? Bapak Ibu Saudara, pertemuan Saulus dengan Tuhan di sini, kita melihat ada perubahan yang ekstrim. Pertama sekali ketika Saulus bertemu dengan Tuhan ditandai dengan sinar dari atas, dia rebah. Badai memang tinggang tu tanah. Nah perjolo lapatan na ganup jol mana baju pang dok debata ikon gabi patu toru diri. Ada ado kita nama naha jong dia dupan ni debata. Tidak sombong rohani. Atong nak baju pak tu debata ikon lam labok. Ikon lam turuk rohana. Om manian perbuena perjolo si pradotata di perngolota. Perubahan na paduahon gabi adong magwarna baru. Si Saulus, gabe si Paulus. Coba kita tarik jauh lagi momentum ketika sunat. Si Abram, gabe Abraham. Coba kita lihat, tiap pertemuan dengan Tuhan ada perubahan yang ekstrim. Nung nga adong dihitai dapokta, adong. Nung terdiri hita, si Ucok, gabe si Togar. Itu kan? Si Butet, gabe, si Mardurum. Adong dok wardi, nomor baju di hutan kami, si Mardurum. Guarra Mardurum, alay jol mana labok go. Nah kita diberikan nama yang baru. Alay lobis ya nih, sian halak nasoporsia, gabe, halak naporsia. Perubahan ekstrim yang terjadi pada Saulus, dari seorang yang mengejar, menganiaya, dan membunuh pengikut Kristus, kemudian menjadi pemberita Injil tentang Kristus yang dia kejar-kejar tersebut. Jangan duk kemadabu ibana, gabedo ibana ma. Aha dipangido roham si bainokku Tuhan. Maka orang yang bertemu dengan Tuhan adalah orang yang bertanya, apa yang saya lakukan yang Tuhan kendaki? Asa ido harorota tu gereja, dakolang nanang mengalap pasu-pasu. Coba kita lihat, ketika dia bertemu dengan Tuhan, dia visinya diubah. Buta 3 hari, dan kemudian dalam 3 hari itu dia direstorasi, diubah betul-betul, maka kemudian setelah 3 hari, dia melakukan tugas-tugas pemberitaan itu. Ikut dibongkar habis. Alanido akana porsea, dangbe rotu gereja, saulat nari, holan naneng mangalak pasu-pasu, sangon natar surat ison. Bukan lagi untuk mencari keselamatan, tetapi mensyukuri keselamatan yang sudah diterima. Allah naung dipelua Tuhan Yesus. Keselamatan yang pertama apa? Keselamatan dari dosa dan maut yang ditebus di dalam kayu salib, dalam kematian Kristus Yesus. Alani ganup hari Minggu korohi tamadok mauliate Tuhan alamate ho humokop doho manubusau. Mauliate Tuhan ala naung disesa ho dosaku. Dang beholalao marjalo hasesan di dosa. Jalanuk tadok mauliate pasahatot tama peliata mardongat suku-suku tutuhani dia madipangido roham tuau. Karena kita sudah dilepaskan oleh Tuhan, maka tugas kita adalah melepaskan orang lain. Karena Tuhan sudah mengampuni kita, maka tugas orang percaya bukan
bukan menghakimi, tetapi mengampuni. Gabe terjadi perubahan. Siang nama nuhasi, gabe paluahon. Isarani bodo salah dongan, kakak to patok bota tuhasi, itu tahe. Hola salah dongan misalnya liturgi, itu rolo do mandok, ayo to mai do pala madohi. Sadakat tu si Lionel Messi, ulun ido oto. Bolo manoton iba misalnya dua tulu aka dongan ama lamar bulat tong ngasih Lionel Messi alai Leo but ini itedang but ayo to mai dang bui gol iba ini mana. Maka dari orang yang menghakimi kita harus mengampuni seperti yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Merpamuati maroham Tuhan. Airang di boto nasida nabi nai. Anggosong oni atong lampok mah. Nah kemudian orang-orang yang sudah bertemu dengan Tuhan Yesus datang ke kebaktian gereja bertemu dengan Tuhan Yesus bukan lagi mencari berkat, tapi mensyukuri berkat karena kita sudah percaya kita sudah diberkati. Maka tugas kita dimanapun kita adalah menjadi berkat. Ay nung nga jolma na madok mauliate kita, jidang jolma akan na morong-orong be. Tak soal sedia mora, sedia fokus, tetapi soal bagaimana kita mau memberi ucapan syukur kita kepada Tuhan. Pasti akan berubah buahnya. Gabi bui mahanguluhonot tahatan ni debata na madok, umertuado, na mga leon, siya na matsalo. Alay nga buhay tahanguluhon ni, dia madipangidoroham si Bainok kutuho Tuhan. Dia madipangidorohan ni Huria si Bainok kutuho Huriaon. Bolo sa halisude, manukus songoni, kurang lobi, 1,000 majo hurok, 4 majo ruas ni hakay pide poksada, aha pitaho, buhay patupaut ta, di tonga-tonga ni Huriata. Mindsetnya itu diubah. Saya unang madok sa ruas ni HGP Depok Sada na madok holang adong otik program idokon. Bereng ma, HKB pion. Congong-congong ini inda. Holan? Hola kepeng inda. Nah sesungguhnya kalau kita hitung tidak seberapa duit yang haruskan kepada jemaat HKBP dibanding gereja yang lain. Bolo tahu wajib podo perpuluhan. Bayako kamu mah. Eto kamu mana ni omomuna. Bolo adong palapad dapotan muna 10 juta. Per bulan na ikolonom muna mah. 1 juta sa bulan. HP on. Sadir tahe pilih bulan atta. Sadir naik sebulan pilih bulanan. Terserah. Sampai IP di berita jujur tautan lewati holat 30% do na mga leon pilih bulanan 100,000 do. Maka ini mau kita ukur apakah kita sudah bertemu dengan Tuhan, dan ketika kita bertemu dengan Tuhan apakah kita seperti Saulus sudah mengatakan apa yang Tuhan kehendaki untuk saya lakukan. Dia madipangi doroham si Bainok kutuho Tuhan. Rodo hitan waik pajupak tu Tuhan Yesus. Saya suku-suku si songoni maganup-ganup ari na tubuh turohat tamadok. Dia madipangi doroham si Bainok kutuho Tuhan. Dukon ni margogo mahita mangulahon na. Margogo mahita mangulahok katana. Gabe sudi kegiatan ta, kewajiban agama ta, taulahon hobar tuhatana. Dangbe lau mangulahon lomoni rohata, mamake guardi debata. Ada orang yang demikian. Melakukan apa yang dia inginkan atas nama Tuhan. Maka kegiatan yang dilakukannya ditempel dengan nama Tuhan. Tetapi ini kita melakukan tugas panggilan kita atas dasar firman-Nya, membelakangkan yaitu keinginan kita. Tak ikon lomoni rohata nasal. Aha mau ukuran ni hatana di tongani Huria, na parjolo sa hali Bibel, konfesi, RPP, aturan-peraturan ikut di atas nima sude aka ulaon natapatu padi Huriata.
Atong saya muba mahita nung jupang do Tuhan Yesus si. Alay muba tu na denggam mate. Alana dia katiki nasal putik kiswa pala tabodo pe musik ni HKBP. Agak beda do perubahan di ruas ni HKBP bolo mula gereja. Bolo dibandingkan tu Pentakosta. Ruas ni Pentakosta ro saya dong doy na letih lesu dan berbeban berat. Mahiu berengon. Alay nung mulak marminar-minar rasudi buhina masih jalangan. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus berkati. Haleluya, Allah kita maha besar. Mana? Asal lo mulak masih pasu-pasuan, Tuhan Yesus berkati ya. Muba turuas ni HKBP perubahan na. Lauro minar-minar robohina sudi bagat-bagat. Alay lau mulak berubah mahiu kudangan. Ay miruk na modohondok, miruk na marsak. Ay di rusa minta dipanditaw gacang ay. Sen. Alani parjupangata do Tuhan Yesus, saya tu perubahan na dumenggam mate. Jay mulak kita siya noon, masih pasu-pasuam ma. Horas madain, hata horasi pe sabutulula, dos dorgani madok Tuhan Yesus berkati ya. Alani di parminggu tajam 10 pe, bolo tu agak melenceng ngamotik. So tuk pola 2 hari hamu mangaleo salam, enak pejabat negara kita. Hubereng na kecenderungan na perpudian nga 2 hari madok jalang-jalak kita. Shalom badi hamu inatong, shalom horas ma inna, bahasa pole ku 2 hari. Naung horas ma. Nak shalom, shalom ma. Alay ko dohonoku. Dan umarga hata shalom sian hata horas. Kalau mau jadi Kristen, jangan menjadi Yahudi. Kalau jadi Muslim, jangan menjadi orang Arab ninna. Anon sian kata shalom, tetap baimat to. Shalom elehem ninna. Au ibarang Yahudi tay pare keli do. So pas padokon nion ninna. Hata horas do nahuang nguluhon, hata horas do pasahatok kutuhamu. So tu yang kamu kurang badiau, bolo sopala sa upadokon hata shalom tuhamu. Ido sian ateteku hata horasi ngadihak kami sudena. Atong dihamuna kamanami do inanami, saya tuhamu bau nadenggam ma. Asabui sa si Saulus, gabi si Paulus sita. Sian nalau mangalili kanapor siyay, gabi perbarita nauli. Ipasu-pasu mahita, mga radot ya kaulaw na dinggan di bagasan sa Minggu 7 luanon. Nagtujulo pe, asabuhi hita masih horasan, anggo tu bulan 5 na laing rora, ngabuy po kauta mo siya masih jalangan. Mudah-mudahan lamdo, nga masih holiba na masih jalangan ni. Jalan mulai matau ba otik-otik siya na masih tijuan, gabi masih jalangan mahitan non, nenget-nenget. Mau lihat nang dipuji-pujian, nama ceuli syakur maranata te. Masih husipak kami nakid di kurosi, apalagi mamerek partak ni amang si manukalit. Gak bisa neng dohot kami marede siya non, alay maila kami hehe tu si. Saya sosongoni man yan nakaparede o tatujolo, gabi dohot tarpasu-pasu nakakaruas ni Huryata. Atong nung ajupak kita do Jesus, sonari dia masih bayanok kutuhan, boloninta, taulah homma lomoni rohani debata. Amin, martangiang mahita. Mau lihat ya Tuhan, alanung nga dihokopohani, marhiti hamamate ni Kristus. Mau lihat ya Tuhan, ala sikop diloko pasu-pasu di kami, terlumubi, ima pasu-pasu hanguluan na sa liling nileling na. Atong nuaipe, saya jari mahami marhiti to di perbadia, mangaraduti na Salomon ni Roham sa Minggu 7 loon. Dumutusi pasikop mabuhali daging dotol di dihami gano. Asa huraduti hami akalomon ni Roham. Dia kaulaw na maragam. Do dia kausaha nami. Laos pasu-pasu matuhan. Ulaw do usaha na maragam ni ruas ni Huriam. Jala say leos say loas ma. Panganon ni nasida akan ni ukit ni hodok na. Pasu-pasu maanak doho boru nak pinalumihonom mo tuhami. Asa sibur magudangi di bagasa Kristus. Leo bisuk yak ka persikola. Asa boy di pahujung persikolan na. Jala dapot prestasi akan nadumengkan. Tarlumubi dia kaya nakon nami na mangaradi diri.
masuk tu perguruan tinggi negeri. Dia kana proses studi pe, seho mamadokani nasida. Dia ka perkarejo, leo todi naringgas. Asa diradoti ulaon nai, songon na mangulahon-ulahon tu debata, gabi marperbue na denggan jala ramos. Tuhan, sakap perbugason ni anak doh boru ni Huriam, abit neko na 70, doh Rianti Teresia boru Raja Guguk, na disakapi patupaun na tanggal 7 Mei 2022 di HKBP Parparean. Homa na pahoton na paujakon marhite pasu-pasu parsaripioni. Jong-jongi ng ulaon adat, asa marture saluhut na, ramoti pasu-pasu hasuhuto bolon, keluarga Raja Guguk dohot na 70, asa daw siya sahit dohot siya nasamara. Debata Jakuba na usobahami di bagasa Jesus, mauliate di ruas ni Huria na baru marsaur do tami, keluarga nyaman nami sandes sinaga do inang buru marpaung, rap do dua yanakon nasida. Say gabi pasu-pasu ma keluarga na baruon di Huria HKBP Depok Sadaon, jala pasu-pasu maruason, pasu-pasu Huriam Depok Sada, gabi habauran ni pasu-pasu tunasida. Ruas di Huria na baru borhat meninggal ho parsauran nami, manopot Huria pangobusan, ima keluarganya manami John Ferry Sitorus do inang borusinaga, rap do tulu yanakon na, pasu-pasu ma di Huria na tinopot ni nasida. Nasa ulaw pagkobasion, do sude program dito nga ni Huriam, say patao, jala bohali mahami, mangaradoti sa luhut na'y khobar tulomo ni Roham. Upasahat kami tutangamu akaruas na marsahit, ama nami erpat jaitan, may sihaan, asimajutak, inang nyonya tabunan burus pahutar, hulman manulang, benaya alfilas sibarani, topot jala daudi maka na marsahiti, asa hisar pamatang na, mulak tu parsauran ngulu sikano pari, pergugui keluarga pature-ture akka na marsahiti, di bagasan pos niroha di Sihirimon, dohot parsikohoton di hapor siyang. Songolima nang akadungan nami na marlas niroha, akka na marulang tahun sa mingguon, mamuka siya tanggal 10 sa hatu tanggal 24. Say parrohay mamilangi ari ni nguluna, asa dapotan rohana bisu. Tuhan Jakuba na usobahami, pasahat kami manang Huriam manang di dia penwain, perpunguan nyala Kristen, jong-jongi jala pasu-pasu ma. Pasu-pasu maka parhubasna. Mamuka siya nakahurian na met-met sahat tu tingkat sinodi. Tuhan, bangsodot negara nami o pehupagunggopo kami matuho. Asa homa na memperbisuhi. Do papirhon tod dini sudia kaparhubas aparatur negara nami. Niuluhon ni presiden nami. Asa tigor jala sitong uhum. Dohot hasitongan di pajongjong. Gami martami sonak kami saluhut na. Taluhon akka pangguturi, akka parjahat, akka sibulis, naso makalomohon hadameon dito nga ni bangso nami. Ali Tuhan Jehovah, godang nesi Panginoon nami, alay asinirohamma na pasikopon. Atok Tuhan nami, sahat di homa daging doto di nami, mangarado di sudi pajowomi, sa minggu tujulon, holan di bagasan anakmu, Kristus Jesus Tuhan sioko kami. Amin. Siap pasu-pasu na tajalo siya debata, tapasaha pilat na dumenggan, tapasaha tujulu, ut maredehita. Di
kajongjong. Tapasaha mapiliatan at papungonto di bata, martangyang mahita. Ali ni bata amanami na di banwagijang. Hodo haruruan ni saluhut silalon na denggang, doot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masin nilom itu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na usus di jolop. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasia kami pilihanon. Pati bulhok kerajaanmu di tonga-tonga ni huriam, duhot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad na hami gudang ni silalom itu hami. Asalam gerger kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banwagijang, say pinarbati amakuarmo, say ro maharajon mo, say saut malomo ni roham di banwatongaom, songon na di banwagijang, leom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami to gihot tu panguncunan, palua mahami sian pangako. Ruas ni Tuhatan na hinokop ni Kristus, mulak mahamu di bagasad dame, jala-jala kamu mapaso-paso ni Tuhata. Di paso-paso, jala diramo di Tuhan de batama mo. Di sodakon Tuhan de batama bugina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bugina tuho, jala di pasauro kom madamena tutodim. Amen. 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 Ruas ni Tuhata na hinokop ni Kristus, sudihami parhalado ni HKBP Depok Sada,
Pasahato Tuhamu, selamat mangulak kaulau nadenggan sa minggu tujulo. Selamat hari minggu, debatama nama masuk-masuk kita sa luhut. Horas madihita, horas, horas.